Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws yom, kuj xws li tias kuv npaj tau ib txoj paj huam no thiab yom, ces kuv yuav los hais rau peb mloog ua si yom. Xws li tias txoj paj huam no muaj lub npe hais tias Tub Kawm lub kua muag. Ib pliag ntshis zoo li npau suav, ib vuag dua twb dhau mus lawm. Txoj kev kawm nyob rau tiam no, mus tsis txog kuv lub hom phiaj, tsis muaj nyiaj thiaj poob kua muag. Neej pluag pluag kawm puas yuav tag, muab xav mas kua muag twb nrog. Cas nim yog kuv no hmoov phem, yug los txom nyem thiaj kawm tsis tag. Muab xav mas tu siab ua luaj, txawm tsis quaj los kua muag si, quaj dug dhi rau txoj kev kawm, cas sij hawm yuav tig tsis tau. Rov mus rau lub neej thaum yau, ntshe yuav rau siab kawm ntawv heev, ntshe twb tsis seev li niaj hnub no. Muab xav txog khuv xim heev li, cas thaum ub tsis rau siab kawm, lub sij hawm thiaj li tsis tos, mam nco txog ces twb lig dhau, thiaj muab sau qhia nej lawm xwb. Yog leej twg ho tseem kawm no, rau siab nrog rau yus txoj kev kawm nawb.